Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat Hashim Ali. Pagi hari ini kita bermain di kebun untuk menanam jahe merah. Oke teman-teman, ikuti ya. Mumpung hari Minggu kita ke kebun. Oke. Sawis hutan. Ini berambang yang kita tanam kemarin sekitar 2 minggu yang lalu teman-teman. Waktunya mupuk ini. Belalang. Ini ada hewan belalang teman-teman, belalang besar ini. Ini biasanya Hashim suka ini buat mainan biasanya. Belalang besar ya. Jadi belalang ini sebenarnya kan hama. Belalang. Ini berhubung ada 1 ekor ini kita biarkan buat mainan Hashim aja nanti. Itu teman-teman, coba ayo kita tangkap ini belalang. Ini diam saja nih belalangnya waktu kita usir pakai kayu ini, tidak mau dia. Itu
lihat kakinya itu bergerigi itu. Nah, ini ekornya itu. Coba kita usir pakai kayu ini ya. Mau apa tidak dia? Hidup. Itu motor hidup. Diam aja dia. Iya. Ya, terbang loh. Lentik itu dia. Ini kepalanya muncul ini. Dia suka makan daun yang paling muda kan. Jadi kalau sudah seperti ini kita ambil. Kalau biasanya langsung kita bunuh. Berhubung ini ada sama Hazim, jadi kita buat mainannya ini. Jadi tusuk-tusuk pakai kayu, dia sudah tidak mau lepas dari batang itu teman-teman. Nek. Itu belalang teman-teman. Ya kok Enggak dikit ya. cuma nyeletik. Cuaca mendung, ini tidak ada matahari sama sekali teman-teman. Oke teman-teman, seperti itu dulu ya video hari ini. Jangan lupa like, subscribe, serta komen di kolom bawah ya. Dan juga dibagikan video-video Hazim Ali ini biar semakin berkembang. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih banyak buat teman-teman yang baru menemukan channel Hazim Ali ini. Semoga bermanfaat dan bisa menjadi sebuah informasi buat kita semua. Oke teman-teman, ya sampai jumpa di video berikutnya. Salam anak tani dari lereng Semeru. Dadah.